Nyob zoo na tsoom me phooj ywg Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus yom. Ces uas nim no tus tshuaj no na, tus tshuaj no ces nej yeej pom lawv muag muag lawm. Tus tshuaj no tam sim no mas nrov npe kawg nkaus thiab nej yeej pom lawv muag muag lawm na, tiam sis tus tshuaj no mas yog nej tsis tau noj ces nej kuj tsis paub tias zoo li cas, tab sis kuv noj tus no, tus no mas kuv noj lawm. Kuv noj ces kuv mloog zoo nkaus yeej pab yus thiab na, yeej pab lwm yam tej mas yus tsis paub yom, yus paub hais tias pab yus qhov twg no ces li ntawd xwb. Nws kuj muaj uas qhia ntau ntau yam rau hauv no tias pab koj ob peb yam yom. Pab xws li tias mob plab kab phaub, mob plab kev txhab no, qhov no qhov thib ib. Ces uas mus pab rau qhov tias yus coj khaub ncaws dawb tej ntawd los kom nws mus pab yus lub tsev me nyuam cov nqaij hauv kom zoo na yom. Ces kom yus cov nqaij nyob hauv yus lub nrog cev yus lub tsev me nyuam ntawd kom nws maj mam zoo tuaj. Ces dhau li ntawd lawm no ces kuj pab rau qhov tias yus tsev me nyuam poob qis mob mob duav ntawd no na. Lawv kuj sau ntawv Nplog ntau ntau no thiab kuv kuj tsis paub thiab, tab sis mas kuv muab sim lawm ces kuv paub hais tias uas yog koj yog tus neeg zoo nkaus koj coj khaub ncaws dawb na, es koj uas pheej zoo nkaus hnov zoo nkaus nplaum nplaum los yog sis uas pheej zoo li uas tsis xis nyob no ces koj noj cov no ces koj yeej mloog zoo nkaus koj lub cev huv si. Thiab tsis tas li ntawd los yog thaum twg koj lub plab koj hnov zoo nkaus muaj ntsis auv tsis tsawv, es tsam tsis tsawv los yog li cas zoo nkaus tsau tsau los yog zoo cas tej ntawd na, es koj mloog zoo nkaus txawv txawv lawm na, ces koj muab ib qho tov kiag dej haus na. Nws muaj zoo li nws muaj 10 hnab los yog li cas nyob rau hauv no na, tej hnab me aiv dav li ob nti no nyob hauv no. Ces koj muab do kiag dej kub los yog sis koj muab ua qe noj na. Lawv tus tshuaj no mas lawv ua qe os, tab sis kuv li kuv pheej do dej kub xwb. Ces uas koj muab do kiag dej kub haus ces ib me pliag koj yeej hnov koj lub plab npau tsis tsawv na. Npau tsis tsawv ces koj mloog zoo nkaus koj lub hauv siab no cia li nqig lawm, ces cia li uas zoo nkaus koj cia li tau zoo nyob lawm no na. Ces uas kuv yuav tau 20 pob tuaj, ces uas kuv xav muab 10 pob coj los uas share rau nej sawv daws yuav mus sim os, yuav mus sim es nej thiaj paub thiab. Ho nej ho xav order los nej mam mus order through rau tim ub na, ho yog nej ho xav hais tias laj laj yuav ib nyuag pob ob nyuag pob xwb ces tuaj yuav ntawm no no los nej tuaj yuav ntawm kuv los yeej tau ib yam. Rau qhov tias uas khoom yuav txawv teb chaws no mas nej yeej paub lawm tias tus nqi mas nws yeej tsis tshua kim thiab os. Tab sis mas uas thaum es koj yuav tau es koj yuav muab xa tawm tuaj rau yus no ces thaum ntawd no ces ho cia li kim kim heev lawm no na. Ces yog kev uas muag khoom txawv teb chaws thiab yus mus yuav khoom txawv teb chaws mas yog koj tsis yuav ntau no ces yus tsis xav mus yuav na. Kuv tus kheej los tej yam uas kuv xav xav yuav mas kuv mam txiav txim siab yuav, ho tej yam kuv tsis tshua xav yuav no ces kuv yeej tsis txiav txim siab mus yuav thiab. Vim lawv cov nqi siv peem lawv muab kim dhau ces ua li hais os, tej zaum mas koj mus yuav khoom no mas nws qhuav yog ib xuaj xwb yom, tab sis mas uas xa no ces txawm siv peb xuaj tuaj no na, ces qhov no yog qhov kim na. Ces kuv muab tham li ntawd rau nej, qhov zoo tshaj plaws ces tham ces tsis cuag yus saj os. Yus muaj mob ib yus muaj mob lawm no ces yus xav saj, ces koj tsum tau sim li uas nim no ib pob ob pob lawm koj thiaj paub tias ntxim li cas no ces koj yuav ntau xwb mas, yuav ntau ces ntxim xwb. Ho pob no na, pob no mas raws li uas nws hais mas zoo mob ceeb laus, zoo pab ceeb laus, tus tshuaj no lawv hu ua tshuaj Hmoob laus no na, tshuaj Hmoob laus. Mas uas kuv kuj tsis paub tias qhov Hmoob laus no mas nws tsis yog tias nws yog Hmoob tim, tej zaum nws hais tias yog Hmoob tim Nplog teb no, Hmoob Nplog teb no na, tus tshuaj Hmoob Nplog teb no. Ces tus tshuaj tej zaum lawv hu ua Hmoob laus no ces yog li ntawd. Ces uas nim no zoo uas zoo mob ceeb laus, zoo yus ceeb laus na yom, zoo ceeb laus thiab zoo uas yam no zoo ceeb laus thiab zoo uas mob mob ib ce lwj ntsuav tej ntawd thiab. Nim no zoo uas mob laug no mas zoo mob laug thiab uas nim no mob duav heev no na, mob duav heev, mob yam tes yam taw tej ntawd no na. Raws li tus tswv no nws hais yog zoo li ntawd no, mob zoo li ntawd no na, tab sis mas nim no kuv cov phooj ywg niam tsev na lawv ho tias lawv yuav mus siv no mas zoo rau cov tib neeg uas ua tsheb sib nraus na, es uas yus tej leeg tes taw tsis muaj zog lauj, los yog cov ntshav ntawd yus nim no nws uas yus tej hlab ntsha tawg lauj, ces cov nqaij tej ntawd mus txeem tau cov ntshav na yom. Cov nqaij ntawd mus txeem cov ntshav lawm no ces koj muab tsaws qaib noj no na, muab tsaws qaib noj mas zoo tshaj plaws li. Ho yog phais los yeej ua rau koj mas cia li zoo nkaus nquag plias tuaj no, hais qhov no na. Pob no na, cov phooj ywg uas lawv yuav tau mus noj ces lawv hais li ntawd rau kuv. Ces uas kuv kuj nim no yus tsis tau muaj li ntawd ces yus kuj ho tsis tau paub li ntawd thiab os. Qhov tshwj xeeb yog yus muaj ib qho teeb meem li ntawd lawm no ces nws mam li uas yus thiaj paub hais tias zoo los tsis zoo no na. Ces lawv yog cov siv mus rau npej uas hais tias yus phais yom, phais yus lawm na, es noj na, muab tsaws qaib noj, thiab ua tsheb sib nraus muab tsaws qaib noj no na, ces lawv yog cov siv li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd lawv yog siv uas qhov tias lawv mob plab na yom, mob lub plab mog dai ncuv zoo nkaus yuav poob no na, ces ib txhia pheej xav tias mob tsev me nyuam yom, tab sis nws muab tus no tsaws qaib noj kiag xwb ces nws cia li uas zoo hlo lawm no na, zoo cuag, lawv raws li lawv piav mas zoo cuag rho sau no mas yom, hais li Hmoob hais na, cia li zoo hlo kiag li no na. Ces qhov no ces kuv muab tham li no es uas kuv muab 10 pob xwb os, es leej twg xav yuav no los kuj yuav coj mus sim na, ces ib pob no muab ua ob pluag rhaub haus los tsaws qaib noj los yeej tau ib yam no na, es uas tsaws nqaij dab tsi los tau no. Ces qhov no ces kuv muab tham li ntawd rau nej sawv daws. Dhau li ntawd ces qhov tshwj xeeb tshaj plaws uas kuv xav kom nej uas yuav na, yog yuav lub hnab no, qhov kuv xav kom nej yuav, yog koj saib lub hnab zoo li no xwb koj tias ub lub hnab zoo no xwb, muab dag nyiaj no los kav liam na. Yog nej leej twg hais tias lub niag hnab koj tseem muab dag nyiaj thiab lauj, ntshe lam tau lam xaws tej ntawd xwb, peb twb pom hauv Facebook mas xaws cuag dab tsi os no na yom. Ib txhia nej xav li ntawd tab sis mas nim no yog nej leej twg yuav es leej twg noog kuv kiag no kuv mam li qhia hais tias dab tsi dab tsi nyob hauv no na yom. Tab sis mas uas nim no yuav tsum yog tus tib neeg uas koj pw siab thiab kuv pw siab kuv thiaj li uas xav qhia na. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim rau qhov tias tib neeg no mas peb tsis paub tib neeg lub siab yom. Ces tib neeg no mas peb tsis paub tias tib neeg txoj kev xav zoo cas no na. Ces lub tshuaj no mas zoo tshaj plaws na. Thiab no kuv siv lawm ces kuv paub lawm, kuv siv lawm ces kuv paub lawm hais tias zoo li cas no na. Nej cov nej tsis tsaug zog kiag na, kav tsij yuav na, rau qhov kuv hnov coob tus neeg lawv vawj kawg nkaus thiab cov me nyuam quaj quaj taug, quaj taug tsis pom qab ntxias ntawd na, los lawv hais tias vawj kawg. Ho ntawm kuv tus kheej na, ntawm kuv tus kheej kiag no ces kuv tsis muaj dab tsi npam ham, kuv muaj qhov es uas nim no zoo zoo pw na. Koj muab lub hnab no coj mus rhais kiag, rab koob khawm no coj rhais kiag tso ntawm koj ib sab taug ncoo los phiav laum xwb na, ces koj pw ces koj looj lom ces tos nco ces moos nrov ces sawv xwb na. Ho tsis tas li ntawd koj cia li mob mob koj tej nrab qaum tej qho mob es kub kub es mob txawv txawv na yom, ces koj muab lub hnab no coj mus tso ze rau ces ib pliag koj qhov mob no yeej xam lawm os. Ces uas li no, qhov no kuv muab qhia li ntawd rau nej na. Ces tsis tas li ntawd los koj coj lub hnab no nrog nraim koj tas li ces koj yuav tsis tau khaub thuas, koj yuav tsis tau khaub thuas na. Ces kuv yuav los qhia ib qho rau nej hais tias lub hnab no na, nim no zoo ntau yam heev. Yog hais tias ib yog koj muaj tsog tsuag na, koj muaj tsog tsuag muaj dab tsi pheej los nias yus yom, muaj dab tsi pheej los nias yus thiab muaj tej yam txawv txawv los rau yus no ces koj yuav tsum coj rawv lub hnab no xwb na. Ces qhov ntawd yeej yog ib qho es yuav pab rau nej. Qhov no mas tseeb tseeb lawm, tseeb tseeb, tsam hais ntau los nej ho yuav tsis ntseeg thiab tab sis mas uas cov phooj ywg uas lawv siv lub hnab no na, lawv hais tias txhua yam txhua tsav tej ntawd lawv ua txhij ua txhua los zoo nkaus tsis pab, lawv siv lub hnab no ces pab. Pab qhov uas muaj tsog tsuag pheej los nias yus thiab los uas thab yus yom. Ces uas lawv yeej muaj cov uas no lawv yeej piav piav me ntsis rau kuv thiab lawv yeej tham tham na. Thiab tus tswv los nws yeej tham kawg nkaus li cov tshuaj no rau kuv thiab os. Ces yog li ntawd kuv muab tham qhia li no rau nej. Yog nej leej twg xav hais tias o nej mam mus yuav kiag ntawm tus tswv tim Nplog teb ces nej kav tsij mus yuav na. Ho yog nej xav hais tias o yog li ntawd nej tuaj yuav ntawm kuv no los nej tuaj yuav ntawm kuv. Ces ua nim no nej xav hais tias nej mus yuav tim Nplog teb thiaj pheej pheej yig yom. Mus tid lawm ces ua li hais ib lub xeev liab xwb los ces nej mus yuav tid na. Yog nej mus yuav tid nej xav tias yog ib lub no yog ib xeev liab xwb no ces nej mus yuav tid los tau tib yam na. Es ua nim no khoom yuav txawv teb chaws no ces nws yeej nqi siv peem kiv kiv os. Ces uas thaum tuaj txog tim no lawm ces ua nim no tus nqi tim ub thiab tim no yuav tsis sib thooj lawm. Ces kuv muab qhia li no rau nej, lub tshuaj no mas zoo tiag tiag na. Zoo tiag tiag, kuv ua nim no yeej yuav ua nim no ntau heev tuaj. Kuj tsis ntau thiab tab sis mas uas yeej yog yuav ntau tuaj thiab na. Kuv yuav coj tuaj rau kuv tsev neeg. Kuv yuav tuaj rau kuv tsev neeg thiab kuv yuav coj los rau hauv tsev. Lub tshuaj no yog ib lub tseem ceeb kawg nkaus li. Yus yog yuav mus ua neeb ua yaig, nim no tej ntawd los koj nqa nrog koj thiab koj coj nrog koj. Tus tswv yeej hais tias yog koj yog ib tug txiv neeb txawj neeb na, Koj txawj neeb koj yeem huab cauj lub no yeem huab muaj hwj chim no na, yeem huab muaj hwj chim tuaj lawm. Ces yog li ntawd nim no kuv ib tug phooj ywg na, qhov no mas kuv muab tham qhia rau koj nim no paub hais tias tej zaum kuv kuj tsis tau uas nim no yuav uas los xav hais tias yuav tham li no thiab, tab sis mas kuv muab qhia rau nej tias uas nim no qhov no yog kuv ib tug phooj ywg los yog kuv ib tug nyab, nws tham rau kuv hais tias uas coj lub hnab no mas uas koj yeej uas koj mus nrog npau suav es yus nrog dab nrog ub nrog no neeg sib ntaus tej ntawd na yom, ces yog li ntawd yus yeej yog tus yeej ntaus no na, yus yeej yog tus yeej li yus tus yeej xwb. Ho yav tas mas yus yeej tsis yeej li, tab sis mas tam sim no mas yus coj cov hnab no mas yus yog tus yeej xwb no. Ces yog li ntawd vim li cas nej thiaj npau suav tias nej yeej xwb? Vim muaj ib co khoom tseem tseem ceeb nyob rau hauv no na. Muaj li ib yam ob yam na, tej zaum kuv xav tias peb yam os, peb yam yog yam tseem ceeb nyob rau hauv no. Tab sis kuv qhia rau nej tias peb yam uas tseem ceeb ntawm no na, kuv xav hais tias uas nej nyob tim teb chaws Nplog los nej yuav tsis tshua muaj caij yuav mus nrhiav tau na. Koj yeej yuav tsis tshua muaj tsheej hais tias koj lam lav kis koj yuav mus nrhiav tau no thiab os. Peb yam uas nim no tseem ceeb nyob rau lub hnab no na, no mas tej zaum muaj ntau yam nyob hauv tab sis mas uas nim no peb yam yog peb yam tseem tseem ceeb na, peb yam tseem tseem ceeb ntawd. Ces yog li ntawd nej cov tib neeg uas nim no uas nej txawm yog yuav txawj uas txuj npaum cas los nej yeej, kuv yeej paub tias nej yeej siv cov no na, nej yeej siv cov uas khoom no nrog rau nej cov txuj tib yam thiab os. Ho yog cov uas nej ho tsis txawj los nej yeej siv tib yam no na, mas cov no mas tsis hais Hmoob los Nplog lawv yeej siv os lub hnab no na. Tsis hais Hmoob li mas Hmoob muab coj los xaws hnab li no lawm ces zoo li yus lub hnab lawm, tab sis mas lwm haiv neeg na, Nplog thiab lwm haiv neeg lawv tsis xaws li no. Lawv tsis xaws no, lawv uas lawv cov khoom lawv muab cia hnab txawv cov no na. Ces peb Hmoob ces yog muab xaws lub hnab no ces nej ntsia tsis tshua tseem ceeb pes tsawg na. Nej ntsia nkaus tsis tshua tseem ceeb pes tsawg, tiam sis lwm haiv neeg no ces lawv tsis ua li no lawm. Lawv mus uas nim no sau uas npe ntawv rau lawm, ces lawv mus ua ib co npe ntawv rau ces lawv uas nim no ntim lub hnab txawv lawm na. Ces uas yus xav hais tias lawv qhov muaj nqis dua no tab sis yog tib co khoom xwb. Mas yog li ntawd koob hmoov cawm seej niam Yeej Tsis hnub no na kuv los tham rau nej, update rau nej, kuv yog kuv update lub hnab no. Lub hnab no mas tshaj plaws mas yog nej ib leeg, ib leeg, nej muaj pes tsawg leej mas nej yuav tsum yuav pes tsawg lub hnab rau lawv, qhov ib os. Qhov ob tuaj no ces nej yuav coj los uas, nim no uas coj los tso ze rau yus tej tog vaj tog tsev na, los yog hauv vaj hauv tsev tib si na, es nej coj los tso rau tej chaw uas yus nim no uas yus nyiam nyob tshaj thiab. Tsis tas li ntawd los uas nim no lub hnab no koj mus ua neeb ua yaig los koj coj nrog koj tib si. Nej cov tib neeg nej mus ua neeb ib zaug los nej mob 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 es nej pheej hais tias tus ntshe luag tej ua phem rau nej li ub li no na, nej tuaj yuav na. Mas yog li ntawd tam sim no nyob rau teb chaws Amelikas no kuv paub hais tias peb muaj li peb leeg, ob leeg los peb leeg nyob rau teb chaws Amelikas no, cov neeg uas muaj cov khoom no na. Mas yog li ntawd kuv muab tham qhia ntawd rau nej. Nim no uas qhov uas nej yuav xav mus yuav rau tim ub nej yeej xav kawg. Thaum ntej kuv los yeej xav kawg thiab tab sis mas kuv xav mus xav los kuv kuj tsis yuav thiab. Tab sis tam sim no na kuv muab xav mus xav los lawm kuv thiaj txiav txim siab yuav. Ces kuv thiaj yuav, ces kuv thiaj li yuav kom tsim nyog qhov nyiaj uas kuv poob rau nqi xa na. Ces yog li ntawd hnub no kuv coj tuaj faib rau nej, nej leej twg xav tau ces message rau kuv na. Message rau kuv, nej cov nyob deb los tej zaum nej yuav tau ua tiag pab kom ho nqi xa rau kuv, nej cov nyob ze los nej kuj khiav khuav tuaj yuav los tuaj nqa xwb. Tshwj xeeb ces nej cov ua neeb ua yaig yog, thiab tshwj xeeb yog cov tib neeg uas nej muaj muaj teeb meem, nej muaj muaj kev sib ntxub na, nej muaj kev sib ntxub heev thiab nej muaj yeeb ncuab coob coob na. Nej tshwj xeeb yog cov no na. Ces yog li ntawd nej yuav tsum tau muaj qhov no nyob nrog nraim rau nej, nej pw thiaj tsaug zog, nej thiaj pw tsaug zog. Muaj dab tsuag tsuag los yeej tsaug zog, ho nej muaj yeeb ncuab coob los nej yeej tsaug zog tau thiab. Yog li ntawd koob hmoov cawm seej niam Yeej Tsis kuv tham li no xwb. Ces tej zaum tham li no ces yuav ua tsis tshua meej pem rau nej pes tsawg. Ces yog tias ua nim no nej nrog kuv tham thiab yog nej yeej xav tau tiag tiag lawm kuv mam li tham vib thim nej siv lub hnab no. Ho yog hais tias ib txhia ces nej saib lub hnab no tsis muaj nqis, ces yog kuv txawm muab tham ntau ntau rau saum no raws li txoj kev paub uas meej meej los mus li uas sawv daws siv thiab li kuv siv no ces tej zaum tsam nej ib txhia ces nej yuav hais hlob hais yau thuaj hlob thuaj yau, ces kuv kuj tsis xav los tham li no. Tab sis kuv hais rau nej os, lub hnab no yog ib lub muaj nqis. Yog kuv yuav tuaj txog no leej twg tib los yeej tsis ua cas li. Nws nyob hauv kuv lub vaj lub tsev lawm kuv kaj siab tshaj, nyob hauv kuv lub vaj kuv lub tsev lawm kuv zoo siab tshaj na. Kuv muab qhia ntawd rau nej. Yog nej yog cov neeg uas nej ntseeg txog yam khoom uas kom koj nyob kaj siab na, koj nyob kaj siab es koj yuav mus ub mus no los koj nyob kaj siab. Koj yuav mus ub mus no tom tej los koj tsis ntshai hais tias ib tsam koj mus los txog es yuav ua li luag tej laus hais os, niam tau mus sub tes saum qhov cub mam li los mus puag me nyuam, los qhov no los yuav tsis muaj. Ho tsis tas li ntawd nej mus ua neeb ua yaig los ib chim ces nej los ces nej los mob li ub mob li no, ces nej ua tias yog tim ub tim no thiab muaj leej twg ua nim no ho ua txuj ua ci lawv nej qab li ub li no na. Ces kuv hais rau nej tias uas nej txhob ua siab deb, yog leej twg xav tau lub hnab no ces uas tuaj uas ntsib kuv los yog tsis tuaj yuav na. Lub hnab no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau hauv, nim no muaj peb yam ntau yam nyob hauv na, kuv yuav tsis hais tias pes tsawg yam, tab sis mas uas kuv paub lawm tias muaj peb yam, yog peb yam tseem tseem ceeb nyob rau hauv. Es peb yam no ces yog peb yam uas zoo tshaj plaws na, zoo tshaj plaws rau uas yus txoj kev uas tuav pov hwm yus tus kheej, tsis hais dab los neeg li na. Qhia li no rau nej xwb, hais ntau los nej yeej paub tshaj, ho yog tsis hais los nej yeej paub meej thiab. Hu tib neeg, ua tib neeg nyob no ces lo lus uas kuv qhia rau nej hais tias lub hnab no yog ib lub hnab tseem ceeb es uas tuav pov hwm rau yus tus kheej, es sab neeg thiab dab no yom. Neeg thiab dab no xwb ces nej yeej paub lawm. Es yog li ntawd koob hmoov cawm seej niam Yaj Ntshis hnub no kuv lus los ntsib li no. Es tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus nyob thoob ntuj los yog tshwj xeeb cov nej tuaj muaj peev xwm tuaj order tau rau ntawm kuv. Cov nyob deb deb lawm ces nej mam mus nrhiav cov uas kom nyob ze nej. Tab sis kuv ntseeg tau lawm tias cov no tej zaum nws yuav muaj rau Thaib teb thiab rau Nyab Laj teb thiab, yuav muaj rau cov no, cov teb chaws raws li kuv paub, yuav muaj rau Thaib teb, Nyab Laj teb thiab yuav muaj rau teb chaws Amelikas no, raws li qhov kev kuv paub na. Tiam sis yog hais tias nej tsis tib nqi, kav tsij khiav khuav tuaj yuav. Ho yog nej ho tib nqi, nej mus yuav rau sab ntuj qub qab na, mus yuav rau ntuj qub qab es uas no yog tias koj txiav txim siab mus yuav ces koj mus yuav rau sab tid, es koj thiaj li pom tus nqi uas nws zoo li cas txawv txav li cas rau koj yom. Ces yog li ntawd uas kuv lus los ntsib tsoom Hmoob li ntawd. Lub hnab no koj yuav tau lawm, nco ntsoov txhob pub ntub dej. Yog koj ntub dej lawm ces daim ntaub no nws tuab tuab na, ces uas cov khoom hauv no nws uas nim no koj ntub dej lawm ces nws tsis hav xam rau cov khoom nyob hauv lawm. Koj yuav tsum cia qhuav qhuav li no. Koj muab tso nrog rau inside sab hauv koj tsho kheb mis poj, los yog koj muab khuab rau tsho, los yog koj xav koj tso tej no xwb los yeej tau. Ho yog koj xav tias ua cas tus yus coj hnab ntawd tsam luag ho xav li cas no los koj tso rau sab hauv koj tsho hnab tsho. Cov tib neeg txiv neej uas lawv muaj hnab tsho na yom, ces lawv muab ntsaws rau lub hnab tsho mas muab rab koob ua no rau xwb. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuv qhia rau nej, nej cov nej nyiam nyiam mus tshav npas na, ua tsis thov txim no, nej cov nej nyiam nyiam mus tom npas tom hauv dej hauv cawv ua la voos na, nco ntsoov na, koj yuav tsum muaj lub hnab no nyob nrog koj thiab nrog koj tus txiv na, nrog koj tus txiv thiab nrog koj. Nej yeej tsis paub anything yuav happen thaum twg na. Tej zaum lawv nyiam koj tus txiv, lawv ua khawv koob rau dej muab rau koj tus txiv, nyiam koj tus poj niam kuj ua li ntawd thiab. Yog li ntawd cov no yog cov es thiaj li yuav pab tau ntawm uas khob dej es siv txuj na. Mas yog li ntawd koob hmoov cawm seej niam Yaj Ntshis kuv muab tham li ntawd qhia rau nej, es leej twg xav tau message rau kuv. Es yog li ntawd uas nim no yog nej yuav ntau lawm kuv yuav muab tus nqi kom zoo nkauj rau nej na, yog nej yuav ntau ntau rau nej tsev neeg na, ces kuv muab tus nqi kom zoo nkauj rau nej. Mas qhov tshwj xeeb tshaj plaws uas thaum kuv tau cov hnab no kuv xav tias nej txhob xav txog qhov uas nej cov nyiaj na, es khuv xim cov nyiaj na, kuv ntseeg tau li ntawd, kuv xav tias nej yuav tsum yuav, yog qhov es yuav zoo tshaj plaws rau yus tus kheej na. Mas uas lo lus no kuv hais li no mas ntxim li yuav yog khu xab nas rau nej ntag. Tab sis khu xab nas thiab tsis khu xab nas los uas kuv yeej hais qhov tseeb lawm na, kuv yeej hais qhov tseeb lawm. Tiag tiag lub hnab tshuaj no na, tam sim no sawv daws uas lub siab loj zog lawm, siab dav lawm es cia li muab coj los ua phawj phuam no. Kuv ntseeg tau lawm hais tias thaum uas nim no uas sawv daws tsis yog tiam no zoo li tiam yav dhau los na, kuv xav hais tias tej yam no na, koj mus them 12 rau lawv es lawv mam muab ib qho rau koj na, thiab lawv mam pab koj kiag rau hnub niag uas koj teeb meem tshwm sim ntawd na, es lawv mam pab koj rau hnub ntawd lawv mam muab kiag ib qho rau koj. Tab sis tam sim no ces peb thiaj li muab coj los ua li no ces tsoom Hmoob sawv daws xyov nej xav li cas. Kuv li mas tej yam khoom tseem ceeb ceeb no mas kuv pom li no mas kuv yuav ntau os. Kuv yuav ntau coj los cia. Ces kuv muab faib rau tej tas ces kuv tseg ib co rau kuv, mas kuv qhia li ntawd rau nej na. Ho yog zoo li tej nyuag uas tshuaj tej no na, zoo li tej nyuag tshuaj tej no no ces kuv yuav rau kuv, ces kuv qhia rau nej ces kuv yuav tshaj tuaj, ces kuv muab muag ib txhia rau nej na. Los yog kuv cov nruab ze lawv ho yuav tuaj rau kuv no ces kuv qhia rau nej hais tias zoo li no zoo li no es nej pab yuav, nej pab lawv yuav thiab, tab sis saib koj puas muaj mob, yog koj muaj tus mob zoo ntawd ces koj sim no na. Los yog uas lwm tus ho muaj es uas tsis yog kuv cov nruab ze, yog Hmoob na, los yog kev lag kev luam xwb no ces kuv yuav tuaj ces kuv yuav kom tshaj tuaj, ces kuv haus ces kuv mam li share rau nej. Ces uas kom uas nim no nej ho pab kuv pob puav ces kuv ho tau kuv cov nqi xa me ntsis tej ntawd nruas puav rov qab rau kuv tus kheej xwb. Ces cov no ces kuv qhia rau nej ces nws zoo mus li ntawd na tshuaj na. Thiab tsis tas li ntawd hais txog tshuaj ntsuab no mas kuv nyiam haus cov es uas nim no yus muaj ntsis paub tsis tsawv rau cov tshuaj os, ces kom yus haus los txhob muaj poison tej ntawd na. Ces qhov ntawd ces kuv muab tham li ntawd rau nej li ntawd. Ces qhov tshwj xeeb uas qhov zoo tshaj plaws ces yog ntawm lub hnab no xwb. Lub hnab no yog lub es kuv xav kom nej uas cov, hais tsis hais los nej hnub nim no na, sawv daws nej niaj hnub tham qhov uas tus tod siab phem, tus tod siab phem li ub li no, tus tod nim kaw kuv tej neeb li ub li no, tus tod nim ua dab li ub li no rau kuv na, thiab tus tod mas ua dab rau kuv tus txiv, ua dab rau kuv tus hluas nkauj, ua dab rau kuv tus poj niam na, li ub li no tej na. Yog li ntawd yog thaum yus pheej xav li, yus pheej pom pom teeb meem li no na, thiab tus tod nim ntxub kuv, tus tod nim mus haub tus pem ntxub kuv thiab na. Ces yog cov nej muaj muaj teeb meem li no na, thiab me nyuam yaus quaj quaj taug taug na, me nyuam quaj quaj taug, nej cov me nyuam tsov tsov thiab me nyuam ntshai ntshai dab, nej cov me nyuam uas pw tsis tau luag ntshai dab, nej yuav tsum yuav coj mus tso ntawm lub qhov rooj los yog coj mus tso ntawm nws hauv ncoo los yog tso kiag rau nws tus kheej, dai kiag rau nws lub tsho li no na. Ces nej yuav tsum ua thib npais qhia rau nws hais tias koj ntshai ntshai li no, koj pom pom li no, koj yuav tsum siv lub hnab no na. Es yog li ntawd peb tsoom me Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus nyob thoob ntuj, hnub no kuv los update qhia li no rau nej. Es muaj lus dab tsi no ces comment rau hauv qab los yog sau ntawv rau kuv tus Facebook txoj hmoo zoo mus. Kuv yuav tso kuv tus xov tooj rau no, yog nej hu tuaj rau kuv, es yog tias nej hu tuaj txawm nej nyob deb nyob ze los xij, tab sis yog hu tuaj yog kuv tsis tshua paub nej tus phone kuv tsis txais, nco ntsoov koj yuav tsum text message hais tias kuv yog tus niam tsev no tus txiv tsev no, kuv yuav toob kas ib yam tshuaj dab tsi ntawm koj los yog xav tham nrog koj ib yam hauj lwm dab tsi, es yog ntawd kuv lub npe hu li no, ces koj text message li ntawd es kom kuv paub kuv mam hu rov qab. Ho tsis tas li ntawd los koj ua nim no hu tuaj tsis teb ces koj kaw lus kiag nkag rau kuv lub nim no voicemail uas kaw lus lawm ces koj kaw lus tias koj yog dab tsi. Tab sis tej thaum mas kaw lus mas nws koj kaw qeeb qeeb los yog koj tham lus tsis nrawm ces nws tag sai na. Ces yog li ntawd nej yuav tsum txawj sau ntawv ces sau ntawv, ho tsis txawj sau ntawv no los mam li ua kaw lus li hais ntawd, los yog hais lub npe tias kuv yog tus niam no tus txiv tsev no, es xav nrog koj tham no xwb ces hais li ntawd xwb ces kuv nim no mam li hu rov qab na. Es koob hmoov cawm seej niam yaj ntshis, hnub no kuv los update tham pem li no rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus li ntawd. Es qhia rau nej paub hais tias hauv teb chaws Amelikas no tej zaum peb muaj, kuv yog ua nim no, kuv thiab ces yog peb muaj peb tswv na, es leej twg ho xav ua tus tswv los mam li mloog seb lawv puas pub sawv daws ua thiab. Ho yog lawv ho pub los sawv daws xav ua los kuj ho ua thiab. Ho yog tsis tas li ntawd ces tuaj order rau no koob hmoov cawm seej niam yaj ntshis no. Es kuv cov tshuaj no yog ib co tshuaj zoo es kuv muab qhia li no rau nej na. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug uas hnub no tuaj koom nrog rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua tus nyob thoob ntuj li ntawd yom. Es vam thiab cia siab tias uas yuav ua nim no rov qab tuaj koom nej dua thiab es mam sib ntsib dua phoj tshiab, sawv daws nyob zoo. No yog koob hmoov cawm seej niam yaj ntshis, thov ua tsaug rau tsoom Hmoob sawv daws txhua tus na. Ces yog li ntawd uas nim no nej uas ho pom kuv tham tham pem no ces thov nej ho pab muab share rau sawv daws txhua tus thiab yom. Tshwj xeeb muab share rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom tau hnov thiab yom. Es yog li ntawd mam sib ntsib dua nim no phoj tshiab na.